That's stupid. Tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. E le o se mea lelei lena mea. Tulou lava o le matou toe nonofo o matou ma faatu le lafo e toe faapau ai matou. E leai. O lea e i inei le fuainumera e run ai le Malo. Pau lava le mea o le taitaiga ua fesiligia. Tupe e fai le tatou faiga palota. Yeah, why not? Why not? Ia faalavelave lena. E fai ona manaoga ma ana fuafuaga mo lona lelei, ae amo i le atunuu. Ailoga e sao lea mea. Ia, fesili ane outou, na e tou te silafia. O le matou mau, aua le faatigaina le atunuu, o lea e i ai le auala. A faapea foi ua saunoa le tamaitai pa, ia, taitai o le Malo, ua leai se isi auala, o lona lava lena finagalo. A o matou ia, ua matou fesiligia le taitaiga a Fiame. Le ala lena na matou saini uma ai le tusi ma ave. Lea lava e saili le fofo, o le a le fofo? Afai e tuli, tuli lava le manu lea ua alu, ia ona fai lea o lau upu tuusasao. Ua tatau ona e faamavae, ona mapu loa lea o le atunuu. Fai le mea amiotonu, fai le mea amiotonu. O ai lea ua tulai atu? 29, lea la fai le tonu. Fea la ua tutu ai? A lea ua alalaga le Itu Agai o la e minority le pito ma la foi ua tutuli ma le pati. Fesili la i le rule of law lea e pepese i le taimi lenei. O le a le rule of law? E nonofo, ua leai se Vaega Faaupufai, e nonofo, ua na o le toafia. O le agaga lena a lea e taumafai atu. Ae leaga ua uunai mai lava lau fesili Seumanutafa, o lea e faasolo le mau fofo. Se i aumai muamua le matalafi ia ma le fusifusiga ma isi mea ia. Se i tau fai muamua. Ia ona agai atu loa lea i le faaiuga mulimuli e taunuu i ai. A o lo o faasolosolo pea faamoemoe ina ia saausi pea le tofa ma le faautautaga. Le isi atu fesili faamolemole lava manu maua le avanoa. O le faamatalaga Tamaitai Palemia ananafi, ana faapea e le o tupu se vevese tulaga ua aliae mai nei i le tou Vaega Faaupufai, o le Kapeneta e rule ina le atunuu. O le a sa tou silasila i le tulaga lena, ona o lea e tele a outou fuafuaga sa faapea ona outou palomisi i le atunuu, a outou tulai mai ua faatino. Peitai, e le o mautinoa i le taimi lenei pe mafai ona faaauau ona o lo o i ai le feeseeseaiga tonu Vaega Faaupufai. O le a se silasila o le tou Vaega Faaupufai i le tulaga lena? O le faafitauli lea e tupu, o le faafitauli faalotoifale, o lea matou te agai e sui le fofo. O lea matou te naunau e faauma le nofoaiga. That is our solution le matou te naunau ai. Faauma uma mea na matou omai e tautino ia Samoa mea na fai. Na e tou te silafia lea e faasolo lava le galuega sa fai. Pau lava le mea lea matou te naunau ai, e faigofie lava. Saili le pulega o le Vaega Faaupufai ona toe o lea tauave le atunuu, faaauau le galuega. E leai se mea o le a fai ai fua ni faiga palota laiti ma toe saili se isi faigamalo fou. O lona uiga o le manao o Tuilaepa e toe fasioti ai e matou matou. Ioe. That's stupid. Tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. E le o se mea lelei lena mea. Tulou lava o le matou toe nonofo o matou ma faatu le lafo e toe faapau ai matou. E leai. O lea e i inei le fuainumera e run ai le Malo. Pau lava le mea o le taitaiga ua fesiligia. Lea e ala ai ona matou fai atu. O le mataupu la lena a matou ma le Taitai o le Malo, lea matou te agai atu i ai. And we will find a solution. Soalaupule ai le mataupu lena. Faafetai lau Afioga Taitaifono. E tele ni, e tele ni mataupu sa laga foi e le Afioga i le Palemia pe tali ai i le feiloaiga foi ananafi. Tulaga foi lea e le fou le ruling a se minority o se o se, o se Malo, tulaga faapena ma isi vaega uma. Lea la ua e tali i nisi o fesili sa fia fesili atu ai, aemaise lava numera. Le numera lea la lea na tau ananafi 15 ia le isi vaega, 18 ma le 20 i inei. Fesili faamolemole lau Afioga i le Taitaifono, o le tou fono lea taeao, it may sound hypothetical fesili, but what are your expectations la i le tou fono lea taeao? Ou tali muamua atu i le mea lea i le fesili lea e le fou. O se matua fesili tuulafoai lena tali faapena. E leai se Malo i lalo o le la e run se minority. Tou fesili i Amerika, Australia ma Niu Sila sa i ai se mea faapena na tupu. Samoa foi, e ai se mea faapena na tupu. Leai, leai se taimi na run ai se minority se Malo. Pau lava le taimi tutupu ai mea na, o le taimi ua faataape le Palemene ae o e fai le faiga palota, lea e i ai le caretaker government. Pau na o le taimi e i ai le faaupuga na, ua na o se vaega e omai e caretaker le Malo. Ae sese le upu lena. E le, e, sese le upu lena e le fou. Ona fea? Ona fea na i ai le mea lena na tupu? Le ala lea o lea matou te agai atu, leaga o le vaisua tonu lava lena lea matou te manao e faasao. We are the government of the day and we have the majority e rule le Malo. A o lea e tauave tagata ua aveese, ma latou la ia e manao e tatau ona faatulaga le mea tonu lea i le mea e tatau ona i ai. Manu lea ua tatou i ai i le mataupu lea o le Afio Taitaifono. O le solution talafeagai lava e tatau ona tulai mai i le taimi lenei, o le faamavae o Fiame. Lea ua i inei i le FAST le majority e mafai ai ona tauave le faigamalo a le FAST without going to another by-election until the general election. La ua i ai le malo, le malosi le e o le tulaga na e loaoa ai manatu o se faipule o Faleata 4 a o se member foi o le FAST. O le mea tonu lena o tatau ona fai e le Palemia. O tatau ona faamavae. It's a shame to run a government with a minority. Shame! Tilotilo mai le atunuu ma le lalolagi. She should resign. Fai le mea e talafeagai ma le atunuu. Lafo mai le taitaiga o le Malo i le itu lenei o lea ua i ai le numera e mafai ona faaauau ai le faigamalo. E roll le Malo. Lea ua i ai le taitai, o le Palemia lena, fai le Kapeneta, run le Malo until the next election. But there's always a but coming in. E le taitai manao ai. La foi e tu mai pule e fai i le isi itu e le manao ai foi. O lou auga ia manatu. That's my point of view. Best thing e solve ai le mea for Fiame to resign. Ua le toe faapuapuaina. You know, yeah, o luga ia manatu. Yeah. O le, le tulaga lea, lea na e saunoa faamolemole lau Afioga i le Taitaifono e, faa, e faauma pea le paeaiga. A o le tulaga lea o lea a fono le Palemene i le faaiuga o le masina lenei, o lea o le a aumai ai ia teuteuga lea o le Tulafono o Faiga Palota. O nisi o vaega sa tapena, tou tapena faatasi mai le amataga o le paeaiga. O i ai se faanounouga i lau Afioga ina ia fai le foia le faafitauli ae le i tauaofia le Fono Aoao a Samoa? Ia ma le fesili mulimuli faamolemole lau Afioga, o i ai se aafiaga o le faagasologa o galuega fai a le Vaega Faaupufai given that e i ai sui o le aafia le toaono lea ua aveese, sa i ai tofi, mau tofi pei o le teutupe lea le Afioga ia Leatinuu. O i ai se aafiaga i galuega fai a le Vaega Faaupufai i le le toe auai ai i totonu? Ia, faafetai. O lau fesili muamua, o le a lau fesili muamua? Pe i ai se faanaunautaiga ina ia fua o le i Oi, i le Tulafono, lea na matou tautino atu, o mea uma na matou o e fai, Tulafono Faiga Palota, Tulafono Pili e Tolu, we are ready to stand e deliver uma Tulafono na. E ai se mea tasi matou te faatafa ai, leaga o le commitment na na fai. Suiga uma o le Tulafono Faiga Palota, tofi o Saleaula, palota mai fafo, faafaigofieina o mea uma lava sa taupule, lea ua, ma le teuteuga o le Faavae i Pili e Tolu. Matou te tutū e deliver ia accomplished. Tulafono uma na, o le matou faanaunautaiga lena. Sa outou vaai foi i le fono lea na uma nei, na i ai se isi o matou na sala ese. O le matou commitment lena. Po o a vevesi lea i totonu o le Vaega Faaupufai, na matou tutū lava e deliver le matou tiute. Ma e le mafai, le mafai ona matou see ese ma le mea lena. Ma o le tautinoga foi lena na fai i le atunuu, o mea ia e tatau ona fai. La foi le isi fesili mulimuli. Oi, e se aafiaga faagasolo. O ia, ua uma na fai tofi. Ua uma na fai faiga tofi. Ua finagalo autasi le finagalo o le Vaega Faaupufai i tofi au e avea ma taitai ma ou tauavea pea ou tiute faa-Taitaifono. Tofiga na e lua na autasi uma ai le Vaega Faaupufai. Avea le Afioga ia Leota Laki e avea ma Sui Taitai. Avea le Afioga ia Toelupe ia avea ma Sui Taitaifono. Avea le Afioga ia Mulipola Anarosa e avea ma Teutupe. Ae avea le Tofa ia Tuuu e fai ma Sui Teutupe. Ia o le Afioga ia Vaaoao, ia o le Failautusi lava lena. O Whippies, o lea e afio atu le Afioga ia Fepuleai, ia ma isi Masinalupe, ia ma Gaseata ma Magele. Ua manatu ua tatau ona faalautele le galuega o le Fono Alii Tauvalavalaau ia ma faatulaga mea na. Ae leai se mea o suia ai le gaioiga o lea ua faagaioi. E matou sailiga seleni foi na matou mai matou mai fafo la ua faasolo le matou galuega, faasolo foi le lesitala o tagata i le tulaga masani.